Halo guys, kita akan buka ini lagi ya, coki-coki. Kita lagi buka ya guys. Kita unboxing ya guys. Ya, kita unboxing. Aku akan ambil kartunya lah. Kalau ada, oke. Ini dia. Sabar. Nah, no spoiler, no spoiler. Bobo Boy Halilintar, Bobo Boy Ice, Bobo Boy Gempa, Bobo Boy Ice lagi, data bot. Wow, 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 wow. Apa sih? Guys, langsung aja dah. Soalnya aku lihat kayak emas-emas. Bye guys. Nanti dulu deh. Kita akan spill coki-cokinya. Ya, di sini ada Boboiboy Sorry, Boboiboy Sopan, dan Boboiboy Blem. Aku seneng banget guys. Guys. Aku nggak punya kartu. SR Blizzard Nova. Yay! Gelo, astagfirullahaladzim. Ini apa kesambung kan? Pokoknya. Oh, ini Boboiboy Beliung sampingnya. SR Nova Blizzard. Pertama kali guys. Sumpah aku senang banget sumpah. Bye guys. Woohoo.